Elias Murega nariritie siasa iri kuoneka ntere Chigembe muno ikiringithia kimera kia mira akiaria Murega augite thina ni atongere na siasa ba ntere u bakuthimana inya bari bobongwa untu aukara amwe na kwariria thina cha kimera giki augite kwijamwe kwa atongeria baba ni untu bumbike gutetheria guchwa ntaire ya kuguna murimi na mubiashara wa mira ende bubu ni kethira ake bari na nkoro ya kubatethia na gutana mbere na kuga kinya Minister Lentore akaumaruka gitine giki kimera giki no gigetana mbere gukurukira mathina kethira gutithirwa na urumwe muthuri Muriuki ari na report ije. Elias Murega nure wa MC wa municipality na ino mwa thominde na county ya Meru agitegera mantu jege thine mira ando kuonekana atongire mwanya bagicokerire Mario kumania thineji na kuringana Elias Murega augite thine mira ni atongire bongo barabo gucoite bagutumira kimera kia mira indire mwe guciukiria ou torichoro Mantiri Dan Kere former MP Kubai Kirengo, James Mithika, Romano Mweto, James Mutia, bau bonthe ndagweta bumite centro imwe kura ta ikuringwa ruzu kura twina miaka ingi ithatu iringwa thaa ici joeni ntaira ikimera giki otherwise ntikuona weru mbere no mundu ne twitite no te bange bakombo solve thina cietu ibatu twingwa akiwa ikundi bibingi bira bionikere bitithera mantu amira bibwiri kutharanwa na kweba kwine kundi kimwaki kirekarire murimi wa mira kutina siasa ikundi binkuromba inya bio bito bionthe kwambiria Nyamita kwambiria Mwenge kwambiria that the match ethro a one bargaining team egutetera murimi wonthe lakini twechipuka na arua mtu akaumira gikundi kiawe Mantiri Rozo Choro Rozo Mutia Aoke Monjori Nyamita na onge government ikari recognize no muteteri omira omwe itukuona union jainge rather chama daktari chi arimo union chi strong chire amwe ko nyamuremi nachwe who is the embrace itakurura mira na nkoro yo na moyo jo aweza antai wa kuraro ikenda tomba kuona na atongeria be kubomba ku read ku robe na ku champion mira na kiure kira kinene na kyo kimurimi mira ne kyo giki kabolenda atongeria bwendere andoa bwendere kwa maskini ikenda tu kuira chakura cia kinya 50 igana tunenkero because you are not economically empowered. That's the question. Bubateri kwethiro bukiura ya tongeria by accountable now otherwise bukama skini bukabangitha waraini antu ethiro igwo utitegemea kuria fee ukeja ukaeja wa ntuga mandibuti na slippers na mbi lakini ukethiro nya mwana okwa tomba kwa kuthoma inyombo otherwise tuendelea kurwa inya tuga waziri ou na arua eberu gitene kire I can assure you challenge ira taika it is ill advice kwethirwa tuga champion waziri Mithika Lentore abutwa ngugi Elias Murega akiwa tongeri ba Meru babe mustari jwa mbere ne babwiri karambi na gwika siasa rutere barire kemera nikenda thine jethwe kithira ojo ndauga kire atongeria roko ba mira bakare amwe nthi na baririe solution cha mira bare amwe batena interest ya camp ira baumite politically the same view oni Korea experience ira kiraito enayo experience ira Peter Gatira omunya enayo experience ira inya waziri current uro karere giteke agriculture Mithika enayo na inya governor antu babo nde bakaranthe batena interest political interest 2022 then tomba kwithirwa 2027 tomba kwithirwa twina solution lakini bakirwa go o timu imwe rete gachochewa either financially igeta kura timu irengi na yenya ekethro na day eyo igachokia ka revert kura timu irengi finally no kumia imurimi omira na yonkuga mwana no korewe na mwana kana geto imira ko mukuru mwekuru bwerwaga kana ka geriko agakaya so the same way leadership is tigeni ndwai cha upuzi for now 2027 it's far nenyaba mwento ko mayato ga toryo ngai wize so veni thina ta izi
so madness yeze twererwe itutigane ayo for now. Muthuri Muriuki, Mweru Weekend, Mutino Jokangangi.